Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wwiɣ-t-id kan akka s lɛejlan, bac ad d-nawi le dernier bilan i d-tewwi teɣlift n tezmert, neɣ le ministère de la Santé, c'est des chiffres officiels i d-yewwin ɣef coronavirus, ar wanda yessaweḍ ass-agi dagi di tmurt n Lezzayer. Ihi, wwḍen azal 264 n yemdanen i yewwḍen, i yuḍnen akkagi officiellement atteints par coronavirus di tmurt n Lezzayer, ɛla ḥsab les chiffres officiels i d-yeffɣen ass-akini, tameddit-akini. Donc, azal n 34 imuḍinen ijdiden i d-yerna ugmuḍ-agi i d-tefka le ministère de la Santé, donc, voilà, et de la réforme hospitalière, waxid i s-qqaren tura. Donc, 34 n yemdanen imuḍinen ijdiden i d-yernan deg yiḍelli ar wass-a en 24 heures. Donc, 264 cas confirmés, donc officiellement confirmés. Iḍelli llan 230, 230, donc rnan 34 i yernan. U diɣenni wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 19 nniḍen n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, yiwen di Tizi Wezzu, leɛmer-is 72 iseggasen, ma d wayeḍ, melmi kan, c'est un immigré, 75 iseggasen di leɛmer-is, tama n Bumerdas, donc, voilà, d wigi yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ kan akka le flash-agi d'information, anda mbeɛd imahat deg yiḍ akini ɣef 9, ad nɛeṭṭel cwiya, ama 9:15, ǧwayeh 9:15, bac ara nebdut l'émission-nneɣ, Micro ouvert, akken teẓram, akka tettwalim dinna. Donc, ad d-nawit ɣef wayakini akked wayeḍ iḍen, c'est pas sûr, hein, c'est pas sûr. 9, fkiɣ-awen ttiɛad ɣef 9, 9:15. Ma yella newjed nhegga-d la matière d lɛali, ma ulac, ulac d acu, Allah ɣaleb, ur nettlummut ara akk gar-aneɣ, parce que sɛiɣ des équipements, aql-i ttṣeyyiɣ ad ten-modifiyeɣ akkit, ḍemɛeɣ ad ten-id-heggiɣ sya ar 9, 9:15. Ma ulac, azekka ad d-nuɣalet s ttfaṣil. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, ttṣeyyiɣ ad d-rreɣ l'image ɣer amek i tella zik-nni. Je n'arrive pas, je n'arrive pas. Balak ma xedmeɣ-as akkagi, akkagi, balak ad tuɣal xaṭi, non. Voilà, voilà, voilà. Derreɣ l'image akken ilaq, voilà. Donc, ad wen-iniɣ kan ihi, ttiɛad ɣer tameddit akini, deg yiḍ akini. Ma nella-d akkagi srid newweḍ-d d lɛali, ma ulac surfet-aɣ. Donc, je rappelle, il y a 264 cas confirmés akkagi di Lezzayer. 230 i yellan iḍelli, donc rnan 34, 34 nouveaux cas confirmés en Algérie. 19 décès, 19 décès, un à Tizi Ouzou, âgé de 72 ans, et c'est un immigré de 75 ans, il est de la wilaya de Boumerdès, donc c'est un département voisin. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, bac kan ad smektiɣ, llant kra les initiatives, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-asent, bɣiɣ ad insistiɣ fell-asent. Tamezwarut, d yiwet n terbaɛt, les jeunes, ikecmen di les technologies-agi de l'information, diɣen bɣan ad qedcen, bɣan, ils peuvent être utiles, surtout deg wussan-akini. Donc, zemren ad d-qḍun i wiyiḍ, ur tebɣiḍ ara, surtout wid leɛbad meqqren, ur zmiren ara ad déplacin ar les marchés, ar unat akkit. Donc, zemren ad xedmen s ttawil n internet, ad kecmen ɣer le site-akini, donc, iwumi qqaren Ṭbibkum, mačči Ṭbibkum, xaṭi, surfet-iyi, Tout2Net, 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 c'est un site d'information et de commande, akka, ad d-taɣem ayen tebɣam ad t-id-taɣem, ad tkumandim, ad wen-id-awin la commande-nwen. Donc, c'est faire les courses n'a jamais été aussi facile. Wagi le mot d'ordre-nsen. Donc, ma tebɣam kan, mbeɛd ad awen-t-id-sɛeddiɣ taswiɛt, deg yiḍ-akini, ad awen-d-sɛeddiɣ cwiya les pages-nsen. Payer à la livraison. Ma wwin-awen-id sselɛa-nwen, ara txellṣem, donc, c'est le même prix pratiqué dans les magasins normaux. D acu ad txellṣem bla ccek, donc une livraison gratuite à partir de 10 000, 2000 dinars de courses. Voilà. Vous offre une livraison gratuite. Il est possible de retourner les marchandises si celles-ci présentent un souci. La satisfaction du client est la priorité de Tout2Net. Voilà, ma tebɣam kan, ad wen-nefk peut-être l'adresse, l'adresse sur internet, hein, 24 heures sur 24, Tizi Ouzou, 15000 Algérie. Bon, c'est pas précis exactement anda. Donc, tzemrem ad tessiwlem ar, donc, Lezzayer, 550 412 147. 550 412 147. Dagi Lezzayer, ma tessawlem s mobile neɣ ayen, ad tessiwlem ar 05 550 412 147. 0550 412 147. Win yebɣan ad yettaṣel yid-sen s l'adresse électronique info@toutdunet.fr. toutdunet.fr. Le site qqaren-as toutdunet.fr. Akkagi tura nwala, il y a des gens branchés ar unat, tzemrem donc ad tvizitim, tzemrem ad d-tefkem des suggestions, aṭas n leḥwayeǧ, d acu nniḍen ad wen-d-iniɣ, diɣenni d acu i d-nnan dakini, nnan-ak d acu, la boutique, d acu yellan, sselɛa qu'ils proposent, et cetera. Donc, des articles pour bébé, articles pour bébé, il y a 100. Boissons, 56, épicerie, 776 produits. Fruits et légumes et viande, 58. Linge de maison, 7. Produits d'hygiène, 69. Produits d'entretien, 182. Produits laitiers, 132. Et surgelés, 3. Donc, ma teḥwaǧem un produit, tzemrem ad sen-tessiwlem ar dakini, 0550 41 21 47. Donc, tzemrem ad tessiwlem ɣer wayakini, anda tzemrem ad tkumandim, ad tkumandim le produit i tebɣam. Amek i d-nnan, comment ça marche, comment ça marche, faites vos achats, faites-vous livrer vos produits, un produit vous manque, contactez-nous directement, voilà. Ad tkuntaktim, ad tkumandim, ad awen-id-awin sselɛa-nwen, livraison rapide, livraison à domicile, c'est nouveau, c'est formidable si ça marche, hein. Les prix les plus bas, ils promettent les prix les plus bas, voilà. Donc, d waki kan i nezmer ad awen-t-id-iniɣ ɣef wakken f l'initiative-akini, d lɛali-tt, c'est une bonne chose. Nekkini ɣur-i, c'est une bonne chose, c'est formidable. Leḥwayeǧ-akini ma ttilint akkagi daki ɣur-neɣ. Tis snat, l'initiative nniḍen, d tid n kra n yimjayen, yiwet terbaɛt n yimjayen, donc, ineḍmen iman-nsen, llan pour éviter, llan kra n leɛbad ur zmiren ad déplacer, ad ẓren ṭṭbib neɣ amek, ad ẓren ṭṭbib amjay neɣ le médecin. Donc, xedmen ttawil-akini, xedmen une page Facebook, qqaren-as facebook.com slash, neɣ la barre, ṭbibkum, ṭbibkum, ad ternum TBIBKOM, slash nniḍen. Ad tkecmem ar dinna, ad tafem des informations, anda tzemrem, chaque malade, chaque patient qui ressent, ata amek i t-id-ketben dagi, ur t-id-ɣreɣ, amek i t-id-ketben. Chaque patient ressent des symptômes et veut se renseigner sur son état. La page met à votre disposition des numéros de téléphone pour des médecins bénévoles pour répondre à vos questions et les guider. Médecin, donc, bon, la date, hina, fkan-d numéro-wat, d acu les médecins, rhumatologue, gastro-entérologie, gastro-ophtalmologue, rhumatologue, néphrologue, pneumologue, pédiatre, fkan-d numéro-wat-nsen, ad ten-tafem akk dinna, mačči d yiwen ad awen-t-id-ɣreɣ. Donc, voilà, d acu, il faut respecter l'horaire de leur disponibilité, xedmen-d les horaires anda lweqt ideg zemren ad ken-ɛiwnen gar 8 akked 12, akka t-id-sersen dakini, c'est entre 8 heures et 12 heures, midi. Donc, voilà comment ça marche, dakini, assistant téléphonique de médecins bénévoles pour répondre à vos questions. Tzemrem ad tessiwlem diɣenni ar tilifunwat, les médecins, gar 8 d 12, il y a un certain nombre, 12 d asawen, 12 arma d 4, di 4 arma d 8, di 8 arma d 10 n yiḍ. Donc, xedmen-d une liste de médecins, xedmen-d kan les spécialités, hein. Donc, tzemrem ad tessiwlem ar dinna, ad ken-id-xebbren, c'est une bonne chose. Voilà, takini tis snat, ad nernu tis tlata, tis tlata, c'est une cellule d'écoute i yellan di lwilaya n Tizi Uzzu, i d-créen, donc une cellule i yesṭalin di l'administration, bac ad slen i wid i yessawalen 30-30. Donc, ma tessiwlem 30-30, automatiquement ad yuɣal, ad tuɣal asiwel-nni-nwen, ad yuɣal à la cellule akini, donc, qui a été créée, txeddem en continu 24 heures sur 24, surtout takini, c'est un personnel de santé formé, chargé de recevoir vos appels et répondre à vos questions et autres demandes d'informations autour de la pandémie du coronavirus Covid-19, et cela en continu 24 heures sur 24 heures. Donc, voilà, takini diɣen, c'est une bonne chose, d ayen lɛali, voilà, on souhaite leḥwayeǧ akini imahat ad ssefsin ɣef wid yuḍnen, ɣef wid diɣenni, ɣef wid imahat i yuqmen, yesɛan iɣeblan ɣef waṭṭan akini. Zemren ad ssiwlen la cellule d'écoute akini, llan wid ad sen-id-iǧawben, ad sen-id-sfehmen amek yettuqam. Llan diɣenni la page akka ad tafem numéro-wat, le numéro vert, anda ad tzemrem ad tessiwlem diɣenni, ad testeqsim, ama d ministère de l'Intérieur, ministère de la Santé, donc ma tebɣam ad wen-ten-id-ɣreɣ akka, ad t-id-texdem la direction de la Santé, ministère de l'Intérieur, c'est 1100, ministère de la Santé, donc ad d-tuɣal la cellule n daki n Tizi Uzzu, c'est le 30-30, Gendarmerie nationale, c'est 10-55, l'ANP, c'est 55-90, la Sûreté nationale, la police, 15-48, la protection civile, c'est 10-21, la protection des consommateurs, 33-11, les douanes, 10-23, l'Algérienne des Eaux, 15-93, ou le ministère du Commerce, le 10-20. D wigi numéro-wat, tzemrem ad ten-tafem i la page akini, i la page la direction de la santé et de la population de Tizi Ouzou, la page akini, qqaren-as facebook.com/DSPTO15, DSPTO15. Donc, tzemrem ad tafem dinna, ad wen-id-sfehmen, ad tafem akk, il y a beaucoup de beaucoup d'informations i d-ttaken, ttaken-d les bilans, ttaken-d lexbarat akini, akked daɣen comment contacter en cas de problème. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Llan lexbarat nniḍen yettqelliqen, voilà, neqqim kan deg wayen nezmer. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal mbeɛd imahat, ad d-nawit ɣef wayen, ɣef le bilan akini, amek ara t-nefhem, amek ara yévoluer ar zdat imahat, ad neqqimet, ad nwalit akkit ayakini. Donc, ad d-smektiɣ kan le bilan di tmurt n Lezzayer, c'est 264 i confirmés, helken, donc, aṭṭan akini, le virus akini, Covid-19. Donc, nerna s 34 par rapport à yiḍelli, iḍelli akken teẓram, déclaré 230, wiki c'est des chiffres officiels, hein, donc, voilà. Wwḍen leɛfu Rebbi 19 di tmurt n Lezzayer ar ass-akini, deg mi d-yebda lehlak akini. Donc, sin i wwḍen iḍelli, teẓram 17 i d-déclaré, ass-agi mmuten, wwḍen leɛfu Rebbi sin nniḍen, yiwen n Tizi Uzzu, 72 n lesna di leɛmer-is, ma d wayeḍ c'est un immigré, 75 n lesna, tama n Bumerdas. Ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Donc, ad t-id-iniɣ s trumit, balak llan wid i ɣ-id-ittabaɛen s trumit. Donc, le bilan de cette maladie, de ce virus, coronavirus, la Covid-19, en Algérie, et il a atteint les 264 cas confirmés, en augmentation de 34 nouveaux cas par rapport à hier, en 24 heures. Et il y a 19 décès, deux décès supplémentaires par rapport à hier. Donc, il s'agit d'un vieux monsieur de 72 ans de Tizi Ouzou, et un autre, un immigré de 75 ans de la région de Boumerdès, la wilaya de Boumerdès, ou bien le département de Boumerdès. Voilà le point de situation. Ad nuɣal imahat deg yiḍ-akini, d acu ma neqqel-d deg yiḍ-aki, ad wen-iniɣ kan ur d-nettuɣal ara ɣef 9, imahat ad ndikali s 4 n ssaɛa. Ad ndikali s 4 n ssaɛa pour des raisons techniques qui me sont liées. Ad ndikali s 4 n ssaɛa, ad qqimeɣ yid-wen ya 4 n ssaɛa, ya nnefṣ n ssaɛa, ya imahat kter. Qqimet-d yid-neɣ, anda tzemrem ad d-tawim, tzemrem ad d-tessiwlem, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura, pour le moment, tura c'est pas la peine ad d-tessiwlem, parce que c'est pas ouvert, le micro il n'est pas ouvert, akka, bac ad d-nawi. Tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan di le direct akini, ad wen-iniɣ ad d-nemlil ihi taswiɛt. Bɣiɣ ad waliɣ les commentaires i d-yeffɣen dakini, i d-tefkam dakini. Je vais essayer de lire wid yuqmen. Voilà, aṭas n yisteqsiyen i d-tewwim dakini, surtout Rabaḥ, MDZ, et cetera. Dommage, je ne peux pas vous renseigner, c'est des questions qui me dépassent. Voilà, tagi ad zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Nekkni aql-aɣ akka di Tizi Uzzu, dommage, mazal ur sṭaliɣ ara l'OBS, ti zemreɣ ad wen-id-ssekneɣ ɣer berra, ti ad wen-id-ssekneɣ ɣer berra amek yella lḥal. Nekkini diɣen ay iceɣben, yella yiwen ubellireǧ dakini, xedmeɣ-awen-id la vidéo-ines, il fait tout, il fait tout pour saboter la construction d'un nid de cigogne, une cigogne qui fait tout pour empêcher que des voisins s'installent sur un autre poteau électrique voisin. Donc, ibellireǧ yugi ibellireǧ nniḍen, Kul mi ara beɛden ad ruḥen ad d-awin iqeccaḍen bac ad bnun lɛecc-nsen, netta ad iruḥ ar wanda akken sufella upuṭu-nni ad d-ittḍeggir iqeccaḍen, ur ten-yeǧǧi ara ad bnun, ur ten-yeǧǧi ara, ya ɛaǧaba, d ayen i nettwali, filmiɣ-t-id yettruḥ yettuɣal, ad ruḥen kan ad iruḥ ar dinna ar upuṭu-nni ad d-ittḍeggir, umbeɛd zgelli rziɣ ar seddaw, wwiɣ-d taqeccaḍt, amek i s-qqaren akken, ttuɣ-tt diɣen, jemɛeɣ-d aṭas iqeccaḍen i d-wwiɣ, taquccent, ttuɣ taqbaylit. Voilà. Wwiɣ-ten-id ar, wala, iruḥ yisem-nni, mi ara d-tjemɛeḍ asɣar, dagini, je n'arrive pas ad t-id-afeɣ, aheṭraw izemren ad iyi-d-yini, yewwi-d taqucciḍt, taqucciḍt. Voilà, taqucciḍt deg yesɣaren, yewwi-d taqucciḍt deg yesɣaren, d tamecṭuḥt i d-wwiɣ i ukessar, yettḍeggir-asen-id ar d akessar, yettḍeggir-asen-id isɣaren, ur ten-yeǧǧi ara ad bnun lɛecc-nsen. Ya ɛaǧaba, ad twaliḍ, ad ten-iɛass, il est là s uqamum-is, ad yettxezzir deg-sen, ad yettxezzir deg-sen, ad ten-yettwali akkagi, ad ruḥen kan, axaṭer widak-nni ils sont bêtes, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen, ad ruḥen i sin yid-sen, ad d-awin ayen, kra akka n usɣar, bac ad bnun lɛecc, ad ruḥen kan, netta ad iruḥ ar wemkan-nni, ad d-ijebbed, ad yettḍeggir, ad yettḍeggir ayen akk isɣaren i d-wwin déjà uqbel, dɣa yeǧǧa-ten kerhen iman-nsen. Mais imi d-jemɛeɣ, nekk jemɛeɣ-d iḍelli, jemɛeɣ-d, yella yiwen yettɛedday-d, ijemmeɛ-d dihin, yettqeɛɛid, yettuxam, yessizdig seddaw upuṭu-nni akked deg ubrid-nni. Nniɣ-as, ḥkiɣ-as akkagi, u diɣenni wakini, u nekk s yiman-iw ruḥeɣ ad jemɛeɣ, ufiɣ-tt, d taqucciḍt i d-wwiɣ. Wwiɣ-d taqucciḍt, filmiɣ-tt-id, umbeɛd ad wen-tt-id-sɛeddiɣ yiwet la vidéo spéciale. Donc voilà, une cigogne qui empêche d'autres cigognes de construire un nid. Il attend à ce que les deux cigognes aillent quelque part pour ramener des choses, voilà, des morceaux de bois. Donc, dès qu'ils, ces cigognes, donc, dès qu'elles vont ailleurs, eh ben, lui, il se place sur le poteau électrique, lieu de construction du nid. Donc, il jette en bas les morceaux de bois qu'ils avaient déjà ramenés. C'est incroyable, c'est extraordinaire ce que je vois. Donc, même les animaux, ils n'aiment pas, parfois, ils n'aiment pas le voisinage. Ils n'aiment pas, ولا ils sont concurrents, ولا comment, je ne sais pas comment qualifier cette situation. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ihi ad wen-iniɣ ɣef 9:15. Ass-akini, micro ouvert, c'est à 9h15. Ma nexdem-it, normalement ad yili. Normalement. Donc, ɣef 9:15, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad tessiwlem, ad nekkni ad d-nawi lexbarat, ad d-nawi isallen, ad d-nawi d acu yellan comme initiative, on va rappeler, balak il y aura d'autres. U diɣenni, kunwi, nekkni ad d-nawi le témoignage, d acu i nwala dagi Tizi Wezzu, kunwi ad d-tawim d acu i twalam dinna, anda tellam diɣenni, amek i tettwalim tamsalt-akini, amek i tettili, amek i tettidirem di tmura n berra, neɣ wid yellan dakini di tudrin. Nekkini bɣiɣ i tudrin ad aɣ-id-ssiwlen, ladɣa wid-nni, kra n tudrin ssufɣen-d, xedmen des barrages sanitaires. Apparemment, c'est pour, voilà, bac ad ssizedgen win ay ikecmen, ur ẓriɣ amek i s-qqaren scientifiquement, ad kksen tout risque belli ad yekcem, mačči, c'est pas, finalement, c'est, enfin, le village, voilà, un village, c'est pas pour empêcher quelqu'un d'entrer, neɣ de lui créer des problèmes, neɣ kac ḥaǧa, c'est uniquement sur s'assurer que il va, il va pouvoir entrer au village, ad yekcem ɣer taddart, meɛna takeṛṛust-is xedmen-as akk ttawil bac ma iruḥ-d iqerreb-d rrif n tkeṛṛust-is, neɣ umbeɛd mi ara yestasyuni berra, ur yettaǧǧa ara lehlak fell-as. Donc ma iɛedda-d weqcic, neɣ yeffeɣ-d weqcic, neɣ yuqem, ma yettuc-it, ur t-id-yettqeṭṭeɛ ara lehlak. C'est une bonne chose, ɛla kulli ḥal. Mais d acu, c'est un peu problématique, voilà, ayakini, c'est, ur neẓra ara amek la réaction des gens, nekkini, asmi i d-nnan, c'est-à-dire c'est une forme d'autorité, et cetera, nniɣ-as tinna, ttkukruɣ tiqsiḍin-nni, mais le reste, c'est bon, d lɛali, puisque imi walaɣ amek taddart, yiwet taddart amek i texdem, tewwi-d aqiḍun, tewwi-d akk ttawilat, wid d-iruḥen ar dinna xeddmen avec des tenues bien distinguées, bien, c'est une bonne chose. Il faut peut-être la généraliser pour éviter la maladie. Mi tella yiwet lḥaǧa di tudrin, surfet-iyi nessexḍal taqbaylit akked trumit, di tudrin, ama d lebɣi, les places publiques, anda ttgarin imdanen, anda, voilà, leqhawi tudrin, ilaq ara ttemlilen yimdanen dinna. Voilà, d amkan anda yezmer ad d-yili lehlak. Donc, il faut insister pour ça, à mon avis. Dakini, deg winat, amek i s-qqaren, di temdint, c'est clair et net. Daki Tizi Wezzu, par exemple, yella yiwen umkan ttemlalen-d yemɣaren dinna, ttdumunen, leɛben, ur ten-ttaǧǧan ara tura. Ass-akini walaɣ-ten, ulac wi yellan dinna. Donc, ur ten-ttaǧǧan ara srabes n ddewla, la police, bien sûr. Donc, tout regroupement ur ilaq ara. Akk anda ara yili le regroupement, même dans un jardin, ad qqimen d tarbaɛt akkagi, ur ilaq ara. Donc, parce que tezmer ad yuɣal d ayennat, ad yuɣal, c'est un problème de santé publique. Yezmer le virus ad ineqqel deg yiwen ar wayeḍ. Surfet-iyi ma ṭewleɣ, walaɣ dihin ayen d aɣrib, amek ara rucen ṭumubil n yiwen, bon, tura, wakini mačči d nekkini i t-id-yekrin, ay aɣrib. C'est pas moi, ẓriɣ kan belli ilaq ad désinfecter le véhicule, win ara ikecmen, d lɛali tura ma berra ad t-désinfectin, c'est vrai, d lɛali ma yedésinfecti, d acu, ḥader kan produit-nni ur yettḍurru ara la peinture n tkeṛṛust, hein, il y a un problème, ça peut être un problème. Donc, ad ruccen, ad mesḥen, ad uqmen, ad yekkes, c'est-à-dire le virus ur yettneqqil ara sufella n tkeṛṛust, umbeɛd mi ara yestasyuni winna di taddart, zdat n uxxam-is neɣ ayennat, ma iɛedda-d wabɛaḍ, yeḥbes, yettekki, yettuci akka, surtout, qqaren-ak uzzal, yettɛeṭṭil fell-as, ur yettemmat ara le virus akini. Donc, mi ara ruḥ yiwen yeqqim dinna, yettekka neɣ yeɛya yettekka akkagi, ur t-id-iseṭṭeɛ ara le coronavirus, ad t-ibeɛɛed Rebbi fell-awen, u ad t-ibeɛɛed fell-aneɣ. Ttmenniɣ-awen lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣef 9:15. Attention, ad t-id-ɛiwdeɣ. Ɣef 9:15 d asawen, mačči ɣef 9. Ɣef 9:15 d asawen. Ad nxedmet en direct, j'espère ur ḍerrun les problèmes-nni techniques akk sya u sya, anda tzemrem ad d-tawim awal, ad d-tinim amek i tettili ɣur-wen, u nekkni s yal imir ur d-nheggi akkit d acu i nwala comme, ayennat, comme information, voilà. Dommage kan mazal ur ssawḍeɣ ara ad installiɣ, mačči ad installiɣ, ssneɣ ad sselḥuɣ tura l'OBS, mais mazal ur sɛiɣ ara un bon équipement i s ara ssexdameɣ bac ad wen-id-sɛeddayeɣ les vidéos, ad d-nesɛedday akkit leḥwayeǧ, ad nexdem un très bon travail yid-wen pour nous rendre utile, hein. C'est pas, c'est vrai, ça m'occupe beaucoup de temps, mais qqareɣ-as tant que d lɛali-t i lɣaci, d tin i d lfayda-w. Voilà, lin idrimen, ula d Western Union ḥebsen-aɣ-t dakini i Lezzayer, menɣir les mandats des particuliers, mačči akid un mandat par Western Union, les mandats, winnat, amek i s-qqaren, i d-ittruḥun di YouTube, ma trebḥeḍ kra, ur nrebbeḥ ara grand chose, c'est de petites sommes akkagi, de 70, 100 à 120, ma txedmeḍ aṭas, ass-nni 200 euros, ad k-ten-id-fken dakini, nniqal tettak-iten-id Société Générale, elle accepte de remettre les mandats Western Union i d-ileḥḥun sɣur Google. Mais depuis pratiquement janvier, kini, ḥebsen la convention yid-sen, Algérie Poste, elle refuse de payer ce genre de mandat parce que il y a une législation en la matière. Western, Société Générale, tettak-d les mandats-yakini, tettaṭṭaf nnefs, tettaṭṭaf-iten-id nettat en devise, tettaṭṭaf-iten-id en devise, tettak-iten-id en dinar au taux officiel. Il y a beaucoup de gens, youtubeurs, et cetera, i ixeddmen akkagi, meɛna tura, walu, ḥebsen la convention yid-sen. Donc, les youtubeurs i irebbḥen akka ciṭuḥ deg idrimen s ttawil-akini n YouTube, donc i sen-id-yettaweḍ les mandats s Western Union, normalement, c'est une manne en devise i tmurt. Malheureusement, yeḥbes kullec. D acu, ils peuvent recevoir par virement bancaire. Donc, nekkni, l'essentiel, c'est qu'on soit utile, leḥsabat deg idrimen neɣ ayen, ur nefki ara l'importance fell-as, tigi, ça fait longtemps i neḥbes. Nekkini, l'essentiel, c'est que ça me permet de continuer xeddmeɣ le métier-inu, voilà. Nxeddem le métier-nneɣ, on se rend utile, voilà. Timlilit yid-wen ihi, akka t-id-yenna Muḥ Tamud, ncallah ad d-tuɣaleḍ. Ncallah ad d-tuɣaleḍ, ad tezwareḍ tamurt-ik. Muḥemmed Tamud yenna-d à 21h15, hein. Donc, ḥadret ad tettum, à 21h15, le direct ara d-yilin ass-akini, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Anda-tt?